Tunca Teknik'ten yerli CNC kesim makineleri. Saha İstanbul üyesi Tunca Teknik, yüksek hızda ve hassasiyetle kesim yapabilen CNC kesim makineleri üretti. Bu makineler tekstil, konfeksiyon, otomotiv, mobilya, koltuk ve savunma sanayinde yaygın olarak kullanılıyor. Tek kat kesim özelliği sayesinde her türlü malzemeyi işleyebilen makineler, materyalin teknik özelliklerine göre çok katlı kesim imkanı da sunuyor. Modüler kesim başlıklarıyla donatılan makineler, özellikle kompozit malzemelerin kesiminde yüksek kalite sağlıyor. Ana kesim başlıkları olan dikey osilasyonlu bıçak ve yuvarlak bıçağın yanı sıra kalem, çıt aparatı, delici ünite ve inkjet gibi yardımcı ekipmanlarla da çözümler sunuyor. Yüksek üretim hızı ve ham madde verimliliğiyle öne çıkan CNC kesim makineleri yerli ve milli üretim anlayışıyla dikkat çekiyor.